Demat deoc'h holl ha donemat war bajenn Ti ar Vro Gwened evit heuliañ hiziv ur brezegenn kinniget gant Yann-Claude Ar Millet da geñver mizvezh ar brezhoneg. Ar brezegenn a vo diwar-benn al levr e vo diwar-benn al levr eus ar rannyezhoù d'ar yezh skrivet diwar kinnigoù Albert Bocher. Padout a raio ar brezegenn tro un eur ha war-lerc'h e vo tu deoc'h sevel goulennoù dindan ar video hag e vo un eskemm gant Yann-Claude Ar Millet. Setu bremañ e laoskan ar gaoz da Yann-Claude Ar Millet. Trugarez deoc'h. Bon, eh ben, bouser deoc'h, penaos ar pec'h zo un tamm diaes-teñ a zo komz ha hep gwelet pezh zo e selaou marse ne ket den ebet. Añfin bon, da'm soñj eo nebeut tud memes tra. Neuze eo da brezantañ deoc'h ur liv zo bet skrivet n'eus ket pell zo ganin, met lec'h ma ur liv lec'h ma renablañ ur pep brasañ hag hag ur c'hennigañ oa bet gwraet get Albert Bocher a zo bet gwelet amañ àr ur foto pa oa yaouank, diwar-benn ur brezhoneg. Alors ret eo ret eo gouiet memes tra e e oe Albert Bocher hag ur a Vro-Wened peogwir e oe ganet e Pleurdud, er vro er vro Bourled hag eñ doe ur seul un tammig ispisial diwar-benn Ar brezhoneg 'vel Gwenedour ha 'vel yezhoniour ivez peogwir e ouie ur bern yezhoù, un ugent bennak a yezhoù oe gouest da gomz hag oc'hpenn-se e anavez mat ar brezhonegoù peogwir en doe beajoù kalz er vro hag a-drugarez d'ur vemoer hag un dibab aze e tarle soñj ha fesoneu da gomz o doe an dud e pep parrez lec'h ma tremene un tammig amzer. Hag me 'm eus desket gantañ bern traoù e brezhoneg hag gwraet 'm eus ur liamm etre ur gwenedeg hag ur perzh zo KLT ma faotoc'h kwa. Ker un tamm eus diaes e oan da gomañs p'am boa en em lakaet da zeskiñ brezhoneg ha da gompren e oan un tamm eus dallet gant ar gwenedeg hep hep anaouit penaos lâret ur pontañ oa etre ar gwenedeg hag ar rannyezhoù arall. Hag get sikour Albert Bocher 'm eus komprenet gwell. Met duere Yon doe gwraet kennigañ just-holl aveit duellañ an troc'hoar evit aesaat ur liamm ur liammoù hag ur pontañ zo etre tout ar rannyezhoù a zo e Brec'h e-keñver ar brezhoneg, Bro-Leon, Bro-Dreger, Kernev ha Gwened, tout an dud a gomz brezhoneg. Oui, an traoù-se, setu perak on da goll amzer get an afer-se. Amañ penaos 'm eus lakaet memes tra ur frazenn ho peus skrivet gant Diberder aze hag a oa Gwenedour, met ur perlar zo interesus memes tra, e komz ag ur yec'h lennegel eus ar brezhoneg lennegel, il en a la base de cette langue littéraire doit évidemment être le léonard classique. Hag interesus eo ar frazenn-se lâret get ur Gwenedour just a-walc'h peogwir pa weler ur gartenn aze, ur Gwenedour a zo neuze hag un tachad-mañ hag lâr ret eo diazezañ ar brezhoneg skrivet war an tachad-se a zo un hini pellañ ma faotoc'h. Hag ur risk oe hag ur risk ur risk neus ur risk bihan met enfin lakaat ur yer skrivet da vout pell ur yer skrivet da lâret ur yer lennegel da vout pell ha re bell a-zoc'h ur brezhoneger o vez komzet e lec'hioù pell just a-walc'h hag a Vro-Leon kwa. Ar perzh zo degouezhet en ur mod peogwir moaien zo lâret emañ ur yer lennegel da dioutañ e oe KLT hepken da lâret an teir rannyezh-mañ hag un diaezamant zo bet evit stagañ ur gwenedeg. Ha setu perak marse pe vez pet kemeret brezhoneg Karrez pe tro-dro da Garrez hein, e bro Bro-Gerne e vez pet marse aesoc'h da gaout un emglev etre ar Wenedourion hag tud Bro-Leon da skouer. Met pas ar brezhoneg skrivet gwir zo diazeet dre vras war ur leoneg. Bon, met moaien zo n'eus ket sinifi ket emañ rekis evit derc'hel rik d'ur leoneg. Moaien zo lakaat ur brezhoneg skrivet da zerc'hel muioc'h kont hag ur brezhoneg a-wechall peogwir sañset pa vez savet ur yer lennegel, moaien zo ober petromant kemer unan a zo sañset glan ma faotoc'h, ar perdez gwraet ar galleg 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 Pariz a oe unan hag ur gallegour hein, setu tout. Met ur roue oe du-se. Met moaien zo ivez sevel ur yer unvan, ur yer skrivet unvan, même ur yer komzet unvan, en ur zerc'hel kont hag tout ur feson da gomz, n'eus ket posupl derc'hel kont ha tout ha tout ur feson da gomz, met un darn vuiañ d'an nebeutañ hag hag un diforc'hioù e vez kavet e vez posupl derc'hel kont anezhe. Ha setu ur labour en deus graet Albert Baucher diwar-benn ar brezhoneg er stad ma oe en ur zerc'hel kont muioc'h marse Hag ur gwenedeg, met pas hag ur gwenedeg hepken, hein, diwallo tuchant penaos. Setu Albert Brochet ur blez e-raok e varv a zeu e 2011 en e jardin e tal skolaj skolaj Baod peogwir e doe kelennet e Baod kazimant e-pad e vuhez a-bec'h. On da gomañs get ur seul war un istoer aze, pe un istor ma faotoc'h, evit diskouez deoc'h petra a soñje an dud hag ur gwenedeg. Petra emañ gwenedourion, petra emañ tud na oant ket gwenedourion evit diskoagn just a-walc'h un diaezamantoù zo bet etre tud ur c'hlt dre vras hag hag ur wenedourion d'ur un tu all evit kaout un emglev a-feson. Ret eo ret eo kompren an dra-se a vez monet pelloc'h d'am soñj-me. Alors setu Gregor Rostren aze avetoñ e oe brezhoneg Gwened ur gwellañ tout a-gozh m'emañ sañset ur gerioù berroc'h eget e rannyezhoù arall. Ouion ket da gwir an dra-se met bon avetoñ e oe an dra-se ur wirionez. Notet e skrive Venn, hein, Vennes, Venn. D'am soñj e veze deja lâret Vann. Vel ma vez lâret fam ivez e galleg na bout e skrivet get un e. Ker just a-walc'h un dek bennak a vleioù goude e vez skrivet Van deja get un hag Sillard de Kerampoul, le monsieur de l'armerie, en deus skrivet en doe savet ur geriadur ivez. Eviton memes tra, ur gwellañ brezhoneg oe kani Gwened, oui. Alors oui, on yezh gwenedourion amañ, e selaou do hang, mais bon, uhel, Sillard de Kerampoul, eviton, oe ket netra, ne oe ket, enfin, pe vez posibl on komz d'un diberder, ne vez ket bet akord gantañ kredabl peogwir e kave e oe ar gwenedeg ur gwellañ tout. Penaos ur person Lavenod a oe person Kamor aze en doe savet ur ya ur geriadur diwar hini ur gonideg. Ur geriadur na oe ket bet embannet hag a vez kavet e penaos e kloerdi Santez-Anna. Hag eñ doe kopiet ur gonideg ha klasket ober ur liamm gant ur gonideg evit klokaat ma faotoc'h kaniñ ur gonideg gant gerioù gwenedek. Met meur a eur pe gave gerioù dindan pluenn ur gonideg hag hag oe ivez gerioù gwenedek e kave ur sort en deus klasket ur gonideg monet re bell evit enkorfañ ma faotoc'h mod Gwened da lâret evit kaout ur stumm skrivet a-feson kwa. Alors on lâre maître Le Gonidec se plaît décidément à défigurer le mot du dialecte de Vannes, c'est infect, infect. Bon, dra-se e nervet ur paotr kwa. Bon, da'm pelloc'h bremañ, e 1906, Pierre ar Go en doe deja skrivet get get Augustin Guilvig aze Grammaire bretonne du dialecte de Vannes peogwir e oa bet embannet an dra-se e 1902 hag just goude 'meus ket soñj ma oa ma graet e oa ur blez àr-lerc'h e 1907 met Louis Leclerc aze en doe savet ivez Grammaire bretonne du dialecte de Tréguier kopiet mar karet, enfin kopiet ya savet war model hani ar Gwenedeg aze. Ha deja e oe e vez santet e veze klasket unvanañ an traoù hag ur Gwenedourion ivez e oa 'ba 'n taol, met pa veze komzet etre enfin ar Wenedourion pa gomzent doc'h tud ar c'hlt pe tud ar c'hlt hag ar Wenedourion, ar Wenedourion o deus ur santimant e veze goulennet ur bern gete hep de re all ober ur paz pe trawalc'h a bazañ evit ba just a-walc'h kaout un dra un dra penaos kumun lec'h ma vefe posupl d'an holl en em lakaat d'accord ha bout kontant quoi, setu. Alors on demande en général beaucoup de sacrifices aux Vannetais, c'est un peu comme le mariage de la Bretagne avec la France, bah, il y a tout de oui, tout le profit d'un côté, toutes les concessions de l'autre. Meur a eur e oe gwerc'h, hein, ugent vloaz goude an dra-se. Setu Meven Mordiern, alias René Le Roux, hag en doe skrivet an dra-se. A-huiton ne oe ket ur Gwenedeg, ur lod hag ur brezhoneg, da lâret ne oe ket ur rannyezh, ne oe ket brezhoneg, ne oe ket ur lod hag ur brezhoneg, met kentoc'h ur yezh arall, mais une langue secondaire, autrement dit, pas Terrible quoi, hein, un dra pas terrible, un dra didan, didan ur yer ur yer arall pe ur brezhoneg kalte inférieur dans son ensemble. Bon, bah, où est-ce que le rang barnañ ar frazenn-se evel-just. Kendarlam bremañ get Loeiz Herrieu. Alors Loeiz Herrieu gouiet a ra en doe fon en doe en doe penaos savet Dihunamp 'meus ket soñj er blez met troioù 1900 aze hag memestra Loeiz Herrieu ivez e vez kontant da lakaat ar Gwenedeg 'bar jeu da lâret kaout un emglev get get tud ar ALT met war a seblant e kave diaes peogwir en doe ur santimant e veze graet al labour hep ur wenedourion, hein, hep derc'hel kont hag ur gwenedeg hep derc'hel kont hag hag ur wenedourion hag pa veze savet gerioù e veze gerioù diaes da lâret e gwenedeg d'un nebeutañ, gerioù na vezent ket klevet neptu pe diaes da gompren ha ouian ket petra 'oar. Enfin, setu e oa un dra ken aes quoi. Bon, arriv a ran bremañ get sujed hon afer aze peogwir eo da labourat àr ur peurunvan hag ur blez-se 1941 zo blez savadur ur sistem peurunvan. Ret eo gouiet ur sort e oa bet kaset an traoù get Roparz-Hemon, met Roparz-Hemon da gaout eñ doe deja savet Gwalarn e 1925 get un teir rannier KLT hag a-huiton e oe mat an traoù mod-se kwa, a-huiton e oe rekiz monet pelloc'h met 'pad ar brezel aze e oe un ofiser alaman aze Weisgerber hag e oe un arbennigour spesialist ag ar yezhoù keltek hag en doe lâret dezhañ Jojo ret eo deoc'h unvanañ ur skritur ha tout, ret eo deoc'h ober van da blegañ un tammig da dud Wened. Interesus eo ar frazenn-se ker ret eo deoc'h ober van. Ober van signifie gouiet a ret ober van diskoagn un tammig kwa met setu tout kwa. N'eus ket n'eus ket lâret ret eo deoc'h enkorfañ ur gwenedeg 'bar jeu met ret eo deoc'h ober van da blegañ un tammig da tud Wened. A-huiton e oe unvan a-walc'h, evit Roparz-Hemon e oe unvan a-walc'h ur gwenedeg ha duerep sellet doc'h he c'han n'en defe lakaet james ZH. Duereux e Azur Z hag un H, pe je Roparz-Hemon, bet ZH. Mais ya, mais e Roper, Roper Ormason, da skouer, a oe Gwenedour, nani en doa skrivet evit ket an nitra, aze, ur romant, eñ skrive Roper ZH, mais Roparz Hemon n'eus jamais lakaet un H en e c'han. Ne oe ket d'accord gant an afer-se. Savet ur peurunvan neuze e 1921 sinifi ket e oe tud ar ALT akord hein, setu unan da skouer ar VSVR a oe sañset bard breton, bar breton, ya setu evitañ ne oe ket tamm akord get un H, ur ZH quoi hein. Ha eñ lâre les départements, deux départements de Penn-ar-Bed ha Aotoun-ar-Vor qui ont la langue mère depuis qu'elle existe, sans H, et sans les autres modifications qui lui ont été imposées le 8 juillet 41 dans sa affaire Orper-Union, n'ont pas à accepter une réforme absurde d'un troisième département, Morbihan, veut juste, qui ne parle pas la vraie langue bretonne, mais bien un dialecte. Alors, ils ont accorde quasiment, enfin, accorde. Il y a pas que Meven Mordiern, mais avec Meven Mordiern, et oui. Ne oui, même uranier, mais urier dit s'envole, quoi. Enfin, enfin, wel diaes quoi, diaes, diaes ha meur a eur e oueze barnadennoù un tamm eus berr ur sort. L'un des facteurs de la débretonisation du pays nantais est sûrement le manque de personnalité des Vantais. Le pays de Vannes est certes très beau, mais objectivement, il ne serait plus utile d'avoir pour voisins des Trégorrois. Alors, Dont a ran en-dro amañ get ur frazenn pa sellet oc'h ur gartenn memestra pa vez sellet oc'h Bro-Wened, da'm soñj-me e ya Bro-Wened pelloc'h doc'htu ar reter eget ma ya ma oe paotr Tregeriz memestra da lâret eo pa vez pedet an Tregeriz dre-mañ ya m'am bez komprenet an arguzenn me a zeu pas kement-se. Bon, mont a ran en-dro get ar frazenn-se hag e arrivan bremañ get ur brezhoneg komzet. Bon. Alors brezhoneg komzet on deus lâretoc'h ur bern traoù anavezet dija marse pa ouien piv zo er sal e ouien penaos ha petra lâret muioc'h marse, pouezañ a ra traoù, met bon, an dra-se anavezet dija hein. Peder rannier anavezet, gouiet a ret surtout ez is-rannier peogwir e pep rannier ez meur a feson meur a meur a feson da gomz brezhoneg hein, e bro Bro-Gerne ez ur bern, met e Bro-Leon ivez hag e Bro-Wened ivez. Bon, An daonet founnabl neuze, met just a-bet degas soñj ez ur e reer komzet ez ur bern fesonoù da gomz hag e vez kavet ur feson da skriv peurliesañ evit simplaat an traoù dre skrid kwa. Alors setu amañ bon lakaomp kig. Kig, tout an dud skriv kig, kudenn ebet, mais bon ar moaien zo lâret kig, tchik, tchitch, tchotch. Kurius eo emañ akord an dud a vez skriv kig pa vez lâret cheus kwa. Da lâret eo moaien zo o seurt lakaat an dud d'en em lakaat akord peogwir peogwir a vez ur ger-se n'eo ket problem ebet evel an perak e vez traoù zo e ez problem met ni 'welo pelloc'h. Bugale, bugale, ok hein, bujoli meur a wech mem. Oc'hpenn chemet-se, petra petra a vez skrivet ha me petra zo skrivet hag sklaer eo kompren ar ger petra, petra, pertra, quelle chose quoi hein. Mais pa vez lâret pra e vije mui komprenet kalz a dra quoi hein, setu. Setu perak marse ivez ez peus darlet ur stumm petra quoi, hag a zo sklaeroc'h da gompren. Bon, meur a wech e vez kemmet kensonennoù, hein, ger ge ya da je pe da mem da ye, hein, meur a wech, en ya da vout em, butum, butum, hentaou, henchoù, treuzseurt-se, koedoù, koejoù. Notet un T ya da che hag un D ya da je. Hein. Ker meur a wech e vez klevet traoù kontrel hag a zo traoù nevez, met pas T ya da che ha D ya da je, an dra-se zo posupl. Met pas ur c'hontrel. Pezhioù e KLT dait da vout pezhioù. Bon, ok. Met moaien e vez lâret pezhioù ivez marse zo vez komprenadusoc'h lâret pezhioù, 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 e-lec'h pezhioù quoi. Bon, bogalennoù zo mar a ver chañj ivez un arall un RL hein, mene mane, er gwenedeg evel ar radio mane hein. Alors setu ur ger amañ welan lies skrivet mouse e gwenedeg, enfin get ur wenedourion, ne welan ket perak e skriv ur wenedourion kinnig, pe vez lâret kanig e gwenedeg. Tuchant hon eus gwelet ur ger venn-vann, venn distaget vann, hag e galleg femme a vez lâret femme. Da lâret eo un e ya da a e zo all, hag un e pa vez cher a ya da i ivez hein, kinnig, kinnig. Diaes e vez skriv kinnig evel ger standard, surtout gant ar wenedourion, met evit ar ger standard zo moñset da lâret un holl Vretoned e vez register skriv kinnig a zo hanter-hent etre kanig ha kinnig. Bon, setu ma faota din gwern un tamis hag ur gwenedeg, peogwir e komzan hiziv d'ur wenedourion ivez, eh ben d'ur wenedourion ivez da ziskoagn emañ e kont evite derc'hel kont hag ur gwenedeg quoi. Hein, Kennig, setu ur perzh soñjañ zo mat. Soudard, bon bah soudard, meus akord lâret sudard, met ne skrivan ket me sudard, mais bon standard, soudard quoi, soudarded. Alors ur sed leonek, bah justement tuchant e oe peus lâret get diberder sevel ur yer lennegel war ur peurunvan, digariet hein. Sevel ur yer lennegel war ur leoneg, bah setu e leoneg 'vez lâret azezañ, bemdez, dimezet, gwirionez, karantez, nevez, noz ha deiz. E setu perak e vez skrivet ivez ba just a-walc'h e reer lennegel ur Z-se a vez kavet e leoneg hepken. A-hend-arall e vez klevet azeañ, azeañ, bemdez, bemdez, dimeet, gwirionez, karantez, nevez, pe nevez, noz ha deiz kwa heul. Met oc'h un tu all peogwir emañ ar penaos ur leoneg ur gwenedeg 'ba ar jeu, ba e gwenedeg e vez lâret H lec'h ma vez lâret Z. Get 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 tud ar ALT hag penaos ben divizet e oa bet lakaat ZH e-lec'h kaout daou skrid, daou stumm skrivet, lakaomp Breizh ha Brec'h e Gwenedeg, ma peus divizet skriv Breizh pe Brec'h, ZH kwa. Ur per 'deus degaset skriv àr ur peg-suniañ BZH kwa. Pa ne vez ket un H e vez BZ kwa, bzh. Kousk Breizh-Izel, bzh bzh. Añfin bon, brezhoneg, brezhoneg evel ez eur tout an dud anav an dra-se, met ret eo kelenn ivez kwa. Meur a wech e kavan tud ne ouiont ket e vez distaget kar pa vez skrivet gete ZH, ouiont ket petra sinifi an H. Tout an dud 'lar kaz ha pa vez goulennet petra sinifi an H ne ouiont ket pas, ha ret eo kelenn, même e Brest pe peotramant e Sant-Brieg. N'eus ket diaes d'an dud kompren e vez lâret kaz pe kar. N'eus ket met lâret ha setu tout. Ha goude-se pa glevan kar e komprenan diouzhtu a-hend-arall e vo diaes-te mar lâran kaz, mar din kustum da glevet kaz ha da lâret kaz hep gouiet e vez posubl lâret kar, ne gomprenan ket kar. Ar peurunvan aze zo ur ger penaos an dezgroañ ur sintezenn etre etre ar c'hlt hag hag ur gwenedeg, ben ret eo derc'hel kont met ret eo kelenn a-hend-arall da N'en do ket talvoudegezh ebet. Meur a wech e vez gwelet get ur setaj farioù ivez ba ret eo diwall setu tout hein, ret eo diwall. Poac'h, poec'h, kuilh hein, zo get setaj met pouez 'vez lâret partout ur sed ha mem e Gwenedeg 'vez lâret pouez. Met amañ 'vez ket lâret poazh e Gwenedeg lâret e vez poac'h lâret e vez en H. Amañ n'eus ket setaj, amañ yezh unan. Alors Pouezet zo get ur Z ha setu tout hein, pouezet, pesé arabat lakaat un H pa vez ket. Mouec'h, mouezh a zo la voix hein, get ZH, met maouez, mouezh amañ zo get Z hepken hein, maouezed, mouezhed, setu amañ. Bon ben tout an dra-se zo deus eskaign ha setu hein. Boudez ivez un dra, ar Vretoned en amzer dual a zo drol met Ne ouien ket kredañ petra signifie hañval stereo, synonyme eo kwa. Dioc'htu pa veze penaos pa veze komzet er barrez e-tal get ur ger all, Unan voe traoù all, doc'htu e veze ah c'est pas le même breton hein, gomzan ket memes breton en tu all neuze er barrez arall aze, lâret a ran sklinsenn me lâr-me golo da skouer ha traoù seurt-se. Bon ya met bon an dra-se zo sinonimoù, bet eus ur bern sinonimoù amañ a-bardaez an derv. Erru 'meus lakaet re zo komprenadus e Bro-Wened, implijet e Bro-Wened. Ar re all n'int ket kement-se. Hein. Ander a oude bout bezañ bepred tout dra-se zo vez implijet ganimp-ni hein. Doare, feson, fenest. Ya, bon, e kael te 'vez lâret prenestr, met prenestr zo un distresadur hag ar ger fenestr, bon, moaien zo gwern ma karet, met fenestr zo mat hein. Fenestr zo ur ger orin e vez kavet e kembraeg ivez memes mod da lâret, hein, fenestr. Bon, pa vez un diforc'h Etre KLT lakaomp ha Gwenedeg e vez posubl ivez gwern un daou stumm evit pinvidikaat ar brezhoneg. Da skouer ar ger-mañ, doare. Doare e penaos distaget evel-se, doare get oa quoi, doare signifie feson. Un doare d'ober, ur feson d'ober. Me e Gwenedeg e oe pe ez oar, me gred, ur gelaouenn a zo un doare, La Nouvelle. Ben, skrivet 'vel-se, ben moaien zo ober un diforc'h dre skrid etre un doare a signifie feson hag un doere a signifie kel pe kelaou. Hein. Doereioù kelaouier. Mod-se e vo posubl implijout un daou doare egal kel pe kelaou, kelaouier, ha doare egal feson. Mar skrivan doare mod-se en div feson e vo ket posubl ober an dra-se, hag e vo ket splann ma vo kavet. Aze emañ splann, doare feson, doare kelaou. Tout an traoù-se zo kennigañ Albert Boucher. Ha degouezhout a ran, degouezhañ a ran amañ get ar pep pouezusañ a gavan-me ma faot deoc'h evit evit treuzkas ar brezhoneg komzet a zo ur pec'h doe groet doe kavet Albert Boucher er blez me gred me gred n'on ket sur A ur blez tost n'on ket sur, met à peu près 1995, yon doe lâret ur eur e baot e oe. 'Benn ur fin e brezhoneg e ez peder reolenn, evit komz brezhoneg peder reolenn a zo a-bouez bras kwa. Deuet an taol-mouezh ha pa lâran taol-mouezh e komzan ag un taol-mouezh pe er gêr e-unan-penn pe er frazenn alors gwir pa vez lâret pa vez implijet ur ger en ur frazenn e c'hell un taol-mouezh bouljal. An dra-se zo gwir. Me chom a ra memes tra un taol-mouezh, da lâret eo un taol-mouezh c'hell fichal hag ur silabenn d'un arall en ur frazenn, met an dra-se zo un taol-mouezh. Arabat gober div reolenn gant an afer-se. Ur reolenn gentañ zo un taol-mouezh. Un eil a zo hirder ur vogalenn dindan an taol-mouezh. N'eus ket met er er penaos er silabenn taol-mouezhiot e vez komz e vez komzet hag un hag un hirder. Pa vez tu taol-mouezhiat ur reolenn ur ur silabenn ma degariot e vez peurliesañ e vez berr ur vogalenn met pa vez taol-mouezhiat e c'hell bout berr pe e c'hell bout hir. Bout ez reolennoù e vez gouiet pegoulz e vez hir pegoulz e vez berr ur penaos ur vogalenn er silabenn taol-mouezhiat. Un derved reolenn a zo divoeradur ar gensonenn en dibenn absolut. An dra-se zo da gelenn peogwir bremañ e vez klevet tud é lâret j'ai appelé ma fille Anaïg pe Soazig. Ba ya peogwir e vez skrivet Anaïg IG ha Soazig IG, ur perzh zo logik e-keñver ar brezhoneg, met e-keñver distagadur pe sanadur ur ger zo faos kwa. Soazig en amzer gwechall 'veze skrivet CK hag ur CKC a glote get distagadur rec'h pe reizh ar ger Soazig. Pa veze galvet ur plac'h e veze klevet ur K er fin ha tout an anvioù-lec'h, an anvioù-lec'h achiv eg da skouer Meriadeg, Plabenneg, ouian ket petra 'oar. E veze skrivet EC ar panelloù hein, Pleskop e vez skrivet ur P peogwir e veze peogwir e veze klevet Pleskop get ur P. Met bremañ pa vez skrivet Pleskop mod mod ar brezhoneg evel-just e vez skrivet Pleskop get ur B peogwir e sinifi ple un eskob e plou un eskob ha eskobet, eskob zo get B abalamour d'o eskobet. Met ret eo anaouit ur reolenn setu an dra-se pa vez kelennet brezhoneg zo da vout anavet ha n'eo ket anavet mod-se àr ur paper pe àr un diapo evel ma tiskouezan hiziv met dre bleustriñ. Ret eo pleustriñ kar ar reolennoù-se a zo ken ur fin aze ur liammadurioù a zo kontrel d'ur Ur peder reolenn-se n'int ket reolennoù gallek. Reuz zo reolennoù ur brezhoneg ha pa respetet ar tailh ur brezhoneg komzet dishañval a-zoc'h ur galleg. Muzik ar galleg zo unan, muzik ar brezhoneg ar brezhoneg zo dishañval. Abalamour, just a-walc'h, d'ur peder reolenn-se. Alors, gwremez un penaos un distag ma faotoc'h etre un teir reolenn dioutañ hag ur pedervet a zo hini ar liammadurioù, abalamour ma vez klevet an ter-se, ma vez lakaet an ter-se da c'hoari, pa lâran ur ger brezhonek mem pa vez ur silabenn hepken e-barzh. Lakaomp tad, pa lâran tad ez un taol-mouezh peogwir n'eus ket met ur silabenn ba taol-mouezhiet e vo. Tad, un A hir abalamour emañ un A dirak un D, dirak un D e vo hir un A, tad. Met un D a vez skrivet peogwir e vez lâret tadig, vo klevet te, ma zad. Ma zad, hein. Da lâret eo ur silabenn teir reolenn. Ha ma lakañ ar ger-se en ur frazenn, na bout e vo bihan, ma zad eo, da skouer, un tad eo, e vo klevet un D ha n'eo ket un T evel tuchantik. Da lâret eo an dra-se zo un dra de gompren mat, de ouiet, de gompren mat ha de labourat betek ma tay da vout automatik peogwir emañ kontrel doc'h feson d'ober ar galleg. Ha n'ankouait ket james ar re 'vez teskañ brezhoneg hiziv ha mem ur re a gomz brezhoneg a-goude pell hein, mem me meur a wech e vemp levezonet get ar galleg. An dra-se zo terribl met ar galleg zo en-dro demp partout noz ha deiz. Hag dre skrid e vez klevet e vez gwelet, dre gomz e vez klevet. Ha diaes eo deomp-ni peogwir e vez klevet na gwelet kalz brezhoneg e vez diaes kaout ur paer zo penaos zo pert ur brezhoneg. Ha setu aze-mañ kwa, ar reolennoù-se zo pouezus-bras. Goude ez reolennoù arall evel-just, met reuzeu ma faotoc'h digouriñ ho peg e brezhoneg, ret eo deoc'h gouiet e vo ar reolennoù-se enouari pe ne vent ket. Met ma n'int ket, ne vor ket get prozodier ar brezhoneg, ne vo ket gant muzik ar brezhoneg. Bon, afer un taol-mouezh just a vez lâretoc'h hag a-bet ur munud-orion e komañsañ amañ get ur ger amanenn. Memes pet tro da c'houlenn lies get stajidi pa yan d'ober staj bihan mar a vez goulennet ganin e goulennan get an dud atav e vez ur staj aze. Penaos e vez lâret du beurre e breton? Tout an dud a respontañ amann. Tout an dud, betek bremañ. Ben, evit n'on ket d'accord gant an dra-se. An dra-se signifie e vez kelennet amann. Ne oar 'ba geriadur Roparz-Hemon e vez skrivet amanenn. Amanenn zo mat hag eus Arlkont hag ur gwenedeg amonenn. E gwenedeg e vez pouezet àr ur silabenn ziwezhañ, amonenn. Met mar skrivan amann, eh ben n'eo ket merch ebet, n'eo ket roud ebet hag ur gwenedeg 'barzh jeu. Retis 'vez da'm soñj-me aze en em lakañ 'vel gwenedour ha stourmer gwenedour, retis 'vez lâret e pep staj ha kelenn e pep skol ha kentelioù noz ha meur me 'oar, kelenn ur ger a vez lâret du beurre e breton, e breton, zo amanenn mat pell zo. Moaien zo ma faotoc'h pouezañ re ma faotoc'h àr ur silabenn eil ziwezhañ lâret amann met me ne gelehen ket amann me gelennehe amanenn. Amanenn an taol-mouezh zo ar silabenn eil diwezhañ met klevet ivez en a-hend-arall e vez skaret ur gwenedeg ne welan ket perak e vez skaret ivez ur gwenedeg. Memes mod amañ na bout ez tud hag a lâr an dor an dra-se an dor e vez klevet er ne vez ket skrivet or. Ma memes tra get amanenn ur stumm evit ur verb amañ zo ober hag ur stumm rer aveit ur ger beur amañ e brezhoneg zo amanenn ha n'eo ket amann. Evit din-me n'eo ket mat skriv amann. Lâret ne lâran ket marse met pas skriv d'un nebeutañ quoi. Bon. Mais dormenet-ourion ivez da zifenn o afer hein, kerent-arall chomont ket kalz a dra. Bon, gouiet a ret an istoer-mañ pe pas on da lâret just ur ger 1921 savet ur peurunvan e bal e oe just a-walc'h kavet ur sistem skrivet evit an holl feson an holl fesonoù da gomz brezhoneg. Siwar siwar, ar brezel e oe, gwraet ur labour buan ouian chome, enfin bon, ne boas deuet da soñj ur wenedourion tuchant, oe ket parfet an traoù. Hag a-benn ar fin ur gwenedeg oa chomet a-gostez. Ar wenedourion 'peus zo kroget er peurunvan. Setu perak e oa bet klasket ivez pas peurunvan e tachenn ar ALT oa tud deja oant ket d'accord gant ar peurunvan. Setu perak e oa bet savet e 1955 ur skol-veureg. Hag ur skol-veureg e kontrel d'ar ur peurunvan n'eus ket ur sistem unvan peogwir e lakae ur ALT d'ur un tu hag ur gwenedeg a chome hini Gouniel. Bon, bon, setu. Hag an dud a gave domaj ur sort kavet ur brezhoneg rannet etre ter feson da skriv, peurunvan d'ur un tu, skol-veureg KLT d'ur un tu ha gwenedeg d'ur un tu all. Alors, setu, er bleiev 70 ez eus savet ur gomision evit unvanañ an traoù. Proch d'ur labour, kazi proch d'ur labour, tout ur poent-eü pe kazi tout ur poent-eü. Oe peud kavet un diskoulm a-feson evit mont a-raok, a vez kavet ur feson hep skriv, hepken da skriv, klak. Setu goulennet gant Fañch Morvannou e 1975 da skriv Le Breton sans peine assimile hag malheureusement Fañch Morvannou en doe boutet 'ba 'n assimil poentoù na oe ket bet kavet un akord warne. Hag unan hag ur re penaos diaesañ da lonkañ get tud zo oe an daou S. Ha setu penaos Fañch Morvannou en doa skrivet da skouer plasenn get daou S. Ha tout an traoù da heul hag ur rozenn gudunez hepken a vez gober seu etre div vogalenn. Ale, setu brezel en-dro, torret an traoù, torret ar gomision hag e-lec'h kaout ur sistem skrivet, ma lâr ne vank ket kalz a dra evit d'an dud bout akord, setu neuze pevar sistem peurunvan, skol-veureg KLT, Gwenedeg hag etreranniel ouzhpenn get an daouez. Bon, kompren a ret an dra-se zo fiasko ha fiasko, fiasko kare, an dra-se 'dez padet, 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 'benn ur fin ur skol-veur netra ranniel zo kazimant marv bremañ get an daouez. Ar skol-veureg ivez get daou sistem da chom mat, ar Vretoned n'int ket akord aveit se. Chom a ra àr un dachenn just ar peurunvan a zo deuet da vout ofisiel e 2009. Gwir e oe bet degemeret get Diwan kalz e-raok. Pas doc'htu hein. Parce que soñj e Perblé, marse serr da mes que soñj. Mais bon, e penn ket de Ziwan e oe un etre-ranniel a oe bet degemeret. Mais àr-lerc'h e oe bet ur peurunvan. Hag e 2009 e oe bet divizet gant enseller, ur penn-enseller aze, lakaat ur peurunvan da vout ofisiel e tout ar skolioù penaos divyezhek. Peogwir e oe bet savet tes ha tes laboure get ar peurunvan ha duere doc'h un tu betek neuze marse e re ur skolaerion 'vel ma faote dezhe skriv kwa hep hep bout oblijet da gemer ur peurunvan met peogwir e oe levraou ha muioc'h petra oar skrivet er peurunvan e oe kalz aesoc'h 'n em lakaat da skriv tout ur sort. Bon, setu da lâret eo evit din-me ur peurunvan ofisiel 'barzh skolioù da nebeutañ zo 2009. Bon, just amañ e vez lâret un draig diwar-benn ur mod ur mod da dremen hag ur yer komzet d'ur yer skrivet en ur zerc'hel kont hag un taol-mouezh uhel. Da skouer, ar ger martolod 'vez skrivet 'vel-se bremañ hag a zo skrivet mat. Perak 'ma skrivet mat? Ma e KLT, e KLT, mem hiziv hein, me lâr memes ivez bremañ met e KLT betek neuze e vez e vez e vez hag e vez lâret martolod, pouez taol-mouezh àr ur to, silabenn eil diwezhañ. Met e Gwenedeg e vez lâret martolod, ur martolod, ha pouezet amañ. Ma pouezus-se doc'h un tu kavit 'barzh stumm skrivet ur per 'vez klevet 'barzh an yev dindan taol-mouezh. Amañ e vez klevet uno, skrivet uno. E Gwenedeg skrivet uno er fin, skrivet uno er fin. Setu un dra-se zo zo mat. Setu ur ur feson d'ober a zo a zo a zo fiskal kwa. Pep unan a gav e lod e-barzh ma faotr. Na bout ez moaian kennig ha ha lâret martolod. Me lâr-me klask a ran lakaat an taol-mouezh àr ur silabenn eil eil diwezhañ mem pa gomzan gwenedeg 'vel ma komzan bremañ kwa, ur martolod kwa, tout an dud a gompren hein, monsieur diaes. Interesus eo sellet un tammig doc'h an daou hir-mañ, signifie evel ma ouiet oiseau, penaos un taol-mouezh amañ er un taol-mouezh standard lakaomp da lâret ar ur la amañ hag amañ peogwir ez div silabenn, taol-mouezh ar un hini dioutañ da lâret ul la. Ya, met dirak ur b a zo ur gensonenn mouezhiet e vez lâret labous un A hir ha dirak ur gensonenn divouec'h lapous. Hein. Alors, e-lec'h lâret lâret labous ha lapous a vez lâret an oiseau, moaien zo ar pergennig Albert Brochet ober un diforc'h etre an daou. Labous peogwir e vez kavet ma faotoc'h Ur ger-se zo zo ledanoc'h implijet pe implijet ledanoc'h evel lâret oiseau, labous. Ur stumm-se zo minorel. Met moaien zo lâret lapous a vez lâret un komz hag un den. Anna zo ur sapre lapous. Ça c'est un drôle d'oiseau, un dra bennak sort-se. Albert Boucher lâre lies e-lec'h skarañ gerioù Klask reiñ un dalvoudegezh dishañval dezhe evit pinvidikaat ur ya ba setu ur skouer amañ ur labous zo ba un den ma faotoc'h kwa hein ha ur lapous zo un den komz ag un den lakaomp bon setu kwa. Amañ e arrivomp get kudenn vras ma faotoc'h ur peurunvan. Hag an dra-se zo da chañch met ret eo kompren perak chañch se. Ret eo gouiet ur sort evit an dra-se zo kensonenn dibenn-geriañ. Ur gensonenn dibenn-geriañ e peurunvan zo penaos zo diwar ur reolenn oa peus savet gant Guilvig Le Goff E 1902 e oa p'o doe savet yec'hadur ur gwenedeg, hein, grammaire bretonne du dialecte de Vannes. Savet oa bet gete ur reolenn-mañ evit skriv ur gensonenn dibenn-ger, kar oa ur gudenn a vez skriv. Meur a wech da skouer e veze skrivet Lann Vras vras get ur Z, meur a wech e veze skrivet Lann Vras get un S. Hiziv c'hoazh, pa n'eus ket bet penaos chañjet ar panelloù get an ofis e vez war gwelet un dra-se. Meur a wech e vez gwelet Lann Vras get ur Z, meur a wech Lann Vras get un S. Hag peogwir e oe peurkarget Guilvig Le Goff da sevel ur yec'hadur, gouiet a ret a vez kelenn lies e vez resis lakaat reolennoù sklaer evit simplaat kelenn ur yec'h, setu tout. Hein. Mat. Ha jenet e oe e oe bet Guilvig ha Le Goff d'an amzer-se ker ne ouient ket penaos kev bras Gurzet pe Gunez. Brazik 'veze lâret reuzeu 'ouie brezhoneg mat evel-just hein, brazik 'vez lâret met ya met brasaat ivez alors penaos skriv ur z honnezh. Goulennet o doe get tud ar skol-veur e Royan ha den ebet ne ouie respont. Bet eus mem un den aze Trou eo amiral aze 'doa skrivet hanter-kant vloaz e-raok. E-raok yec'hadur Guilvig Le Goff aze, e troio 1000 R hanteran, deus skrivet quant à savoir pourquoi l'on écrit ou l'on dit brazik et brasad, mes ket soñj penaos 'voe ar gerioù resis bremañ. Mais respont zo mat eo lâret l'usage seul peut répondre. Alors l'usage seul peut répondre signifie ben ouiomp ket quoi. Hag e gwirionez, Guilvig Le Goff ne ouie ket perak 'veze lâret brazik ha brasad, brasañ brasoc'h, hag den ebet ne ouie, er skol-veur e roe ne ouie ket an dud, retis 'oe pet gortoz 40 vloaz e gwirionez e oe gouiet. Retis 'oe pet gortoz labourioù François Falhan, système consonantique du breton dans ir bleioù 1940, met goude ur peurunvan, goude 1941, siwazh, evit kompren perak e veze lâret brazik, met perak e veze lâret brasañ brasoc'h. Bon, setu quoi. Alors, a-houde neuze Guilvig Le Goff, ben, e vez skrivet tad Mosse, a-gozh ma vez... An zo un anv kadarn, hein. Kudenn ebet, tout an dud zo akord e vez skrivet tad gante peogwir e vez lâret tadig, tadog, tadeler. Respet gante peogwir e vez lâret respetañ. Mod se 'vez gwraet e brezhoneg, 'vel ma vez gwraet e galleg ivez peogwir petit 'vez skrivet gante abalamour da petitesse ha grand 'vez skrivet gant D abalamour da grandeur. Ba setu e brezhoneg memestra, met evit an anv kadarn hepken. Ker evit un anv gwan, adjektiv ma faotoc'h, bras brazik, 'benn ur fin, e oa bet divizet gant Guilvig Le Goff lakaat tout an traoù na oant ket anvioù kadarn da vout skrivet er fin gant paotr sache-feu. Setu. Kerreuzeu, Gouied-Reud zo Janus meur a eur e ya peu de beu, te de deux, enfin bon, aze eo skriv atav ur gensonenn galet pa ne oe ket unan kadarn. Setu perak e vez posupl skriv hiziv d'an ur bras, ur bras zo unan kadarn, BRAZ, zo bras, bras zo unan gwan, GS, d'an ur bras zo bras, alors ur bras ketañ zo GZ hag un eil bras zo GS. An dra-se zo sot peogwir e vez distaget memes mod, 'vez ket lâret d'an ur bras zo bras, d'an ur bras zo bras. Bon. Hag un dra-se zo Janus. Un dra-se zo Janus, ketañ problem aze hag bara doc'h kelenn aes ur reolenn. Niverenn daou, soñjet er peder reolenn 'moa diskouezet tuchant, hirder ur vogalenn dindan taol-mouezh ba n'eus ket tu d'ober, jo. Moaien zo gober get un anv kadarn, da skouer, ba Roparz-Hemon e vez kavet Claude Lagloire, Klot, Creusou la Rive, dirak un TV hir un O, dirak un O 'vez berr un 'vez berr dirak un T 'vez berr un O. Claude, Klot, sklaer. Memes tra amañ dirak ur G e vo hir ur vogalenn, bak, bagañ, hein, met dirak ur K e vo berr, bak, pas ur mezh ur bak, tap ur mezh ur bak. Ya, met get un anv kadarn, ah setu ur problem. Bras 'vez skrivet 'vel-se, hein. Me ya met BRAS evit ur wenedourion ma mar doc'h Richelieu gwenedourion e ouiet e vez lâret bras la pâte à crêpes. Ur bras e vez skrivet 'vel-mañ. Ah ba n'eo ket posupl gober un diforc'h neuze. Bras bras penaos gouiet un diforc'h etre bras ha bras peogwir e vez skrivet memes mod, n'eus ket moaian. Memes tra amañ etre dous a vez skrivet gant Dunez a zo mat peogwir e vez lâret dousik. Ya, met e vez lâret rousik, lâret e vez rouzik. Da lâret eo rouz zo da skriv gant ur Z, met betek bremañ ne vez ket gwraet. Ret eo chañj an dra-se. Ha neuze e vo posupl diskodañ da lâret eo lenn aes ha gouiet e vez lâret un A hir dirak ur Z pa vo skrivet ur Z hag un A berr dirak un S, met aze emañ mat deja bras. Rous gant ur Z vo sklaer e vez lâret gant ur vogalenn hir pa vo lâret berr un O amañ dirak un S. Rous, dous. Setu aze ma sklaer. Eil kudenn, afer ar liammadurioù pa vez skrivet ur gensonenn galet atav aveit tout ur gerioù n'int ket anvioù kadarn, an dra-se a ra ur bern gerioù hein, eh ben an dra-se laka an dud en em gaouit get kensonennoù kalet e fin ur gerioù. Irjuntadur, de lâret eo à la jonction des mots, hein, irjuntadur, hag e galleg 'vez lâret petit enfant. Eh ben petit enfant evit an dud, memes model, eh ben pas just a-walc'h. E brezhoneg e vez lâret evit an dud. Lakaat a ran memes mod n'eus ket te evit klevet dirak ur vogalenn ha mem pelloc'h hein, dirak LMNR hag WY aze e vez klevet BDG atav hein. Penaos un dra zo ur rannig termal, une particule hésitative, ben aze e vez lâret penaos evit hein, evit penaos ba bremañ e vez klevet an dud é lâret penaos evit se zo faos, se zo levezon ur galleg ha levezon ur skritur ivez. Bon, prop zo skrivet mat peogwir e vez lâret propik, met diwallet ret eo anaouit ur reolenn, probe. Bon. Alors un diskoulm, ba un diskoulm zo skriv kensonenn dibenn tout ur gerioù, anvioù kadarn, penaos adjektivoù, penaos penaos anvioù verb ha tout an traoù-se, a-raok geneu ha mor-me, hervez un diverradur ha setu tout. Blod abalamour da da Blodenn, l'ami du pain Blodenn, hein, setu ben Blod zo zo logik peogwir e vez gwraet e vez kavet un o hir e-barzh Blod Blodenn evit 'meus deja komzet hein, e vez kavet 'ba tout an traoù-se evit eñ evidout evit din bon. Perak perak eñ e vez lâret hein, atersañ evel ur vugale perak 'peus lakaet kig er soubenn ouian se petra. Kaout Un avoir, kaout evel lâret, ba kaout eu, ba setu, kaout get unan, eüruzamant, ba us zo geuzet, mat pet zo. Mais Amerik zo get ka, peogwir e lâret amerikan, 'vel Dominique, Dominikan, hein, ik, ba'r ger Dominique, meur a eur e welan skrivet Dominique ur G, met n'eus ket ur stumm bihanaat, hein, 'vel ma vez kavet e Korig, Korig, Kor. Un den bihan, Korig bihan ur c'hoar, ha skrivet e vez G abalamour ma vez lâret Korrigan, hein, Korrigan, Nozigan ha tout an traoù-se. Roz Rouzig ha Dous Dousig a zeu meus deja diskoeit tortuchant. Bout ez deja gerioù zo skrivet mat er peurunvan, na bout n'int ket anv kadarn. Ur peurziskouez oa ket rec'h, oa ket klok ma faotoc'h, na heuliet partout pe a vez pep ger ur reolenn-se peogwir e vez skrivet kloz get ur Z, e-lec'h lakaat kloz get un S neuze, met pas an R zo skrivet mat kloz, hein, tout an traoù-se zo reuzeu zo skrivet mat deja. Bon bah adieu aze hein. Perak neuze e oe peus ne ur per ne ouie ket Gilvig Le Goff ha den ebet er skol-veur e Rouen e 1900, eh ben ar perzh zo peut oe peut espleget àr-lerc'h François Fall hein, neuze er bleioù da 1940 aze. Bout eo lost gerioù, suffixoù ma karet, lec'h ma oe un H. Hag un H-se zo kaoz. Un H-se zo kaoz, un H pa vez distaget e galleg bremañ un H zo zero un gontachet un homme un war des haricots 'vez lâret da lâret e vez santet da vez gwraet ur liammadur met ar vugale lâr forest des haricots des Hollandais hein. Un H e galleg zo e vo net-suit hein. Met e brezhoneg e chom un H hag un H-se a laka ar gensonenn a zo dirak pa vez ur liammadur d'ober aze evel kig amañ ur G, kiger 'vel lâret 'ba ur G zo 'ba ar ger kig hein. Kig ha farz, noz ha de, het-ha-het. Bon, pa vez klevet ur ger meutet zo un pouce de long, un pouce de long, interesus eo da gompren ur feson, meutet e gwenedeg, met meutat e KLT, un net ETED amañ zo aet da vout at, meutat. Bon. Mais un orin zo meutet. Petra signifie meutet? Eh ben meut, meudig 'vel lâret un D zo 'ba'r ger meut, meudoù, hein, meudoù, des pouces. Meut plus hed, de l'arrêt de pouce long, pouce de long e galleg ivez. Meut, hed, un pouce de long, deuet da vout meutet, a gauche un H. Bon. Pesked, peskedenn, ba un D zo pesked, peskedus, poissonneux. Pesked, ya, mais pesked plus ha, aller chercher des pesked, puisque peogwir ha signifie aller chercher, pesketa, pêcher, voilà. Ba setu penaos eo an tra. Ha memes tra amañ, brazik 'vez lâret bras hag eus, ya met bras plus hat, dezgroeiñ brasaat. Per ne ouie ket Guilvig Le Got, Le Goff. En amzer zo peut e veze lâret e oe plat an douar, e ba bremañ e ouiamp ma roont memes tra evit skritur ar brezhoneg. E 1900 veze ket gouiet perak e veze lâret brazik ha brasaat, met bremañ e ouiamp. Dam pelloc'h un tammig. Alors, ni bez, enfin, gouiet a ret un dra-se dija, hein, met pouezus-bras eo an dra-se, me pe gelennañ brezhoneg e lakañ atav un daolenn-mañ e korn un daolenn. Ker pouezus-bras eo an div rummad kensonennoù-mañ. Bremañ zo bogalennoù mouezhiet. Abalamour ma lakañ pa lâran b, faut-il lâret un e goude ker ma lâret un e e lakaet ur vogalenn hag ur vogalenn laka ho korzailhenn amañ da greñvañ. Alors faut-il lâret e, hein, lâret juste b, b. Eh ben pa santet ur lâret b e vez santet kerdin ur voer, corde vocale, e kreñvañ avec tout ur amañ. Se me gober un Nancy, vive lo. Met amañ, p, t, k, s ne gren ket. Setu perak e vez lâret les consonnes voisées, hein, kensonennoù mouezhiet pe dous ma faotoc'h, ha romain kensonennoù divoer pe kensonennoù kalet abalamour ma vent santet kaletoc'h. Bon, an dra-se zo subjektiv. Hein. Hag pa vez skrivet pa vez skrivet pe e galleg pe e brezhoneg pe ne vern pelec'h, hein, dre skrid e vez moaien lakaat div gensonenn da heul piochet ma faotoc'h er rummad ru pe er rummad du. Kudenn ebet, moaien zo da lakaat ur beg d'un nes pe n'eus petra, met dre gomz, an dra-se zo da ouiet, dre gomz n'eus ket posipl krouezañ. Dre gomz e vo un div gensonenn peotramant ru, peotramant du. Da lâret eo, mar skrivet ur B ru amañ, hag ur rummad ru, da lâret eo ur gensonenn mouezhiet B, B. Hag honnezh hag a zo du da divoer ne vo ket posipl deoc'h lâret ur B hag honnezh. Peotramant e vo ur B vo mestr ha neuze ur nes eus aet e vo z. Peotramant e vo ur penaos un S a vo mestr hag ur B a vo distaget P. Seul just amañ mont a ran buan hein. Ur ger gallek observer. Skrivet e vez BS, met B zo ur gensonenn a oe ru war un daolenn tuchant, hein, B zo ru amañ, ha S zo du, sellet. S zo amañ. Ba e galleg 'vez lâret observer, ps. Vez-tu lâret observer, nann, a lâret observer. Cela dit saozneg penaos 'vez lâret observe, vez-tu lâret 'vel e galleg, hein, vez-tu klevet ps, lâret 'vez to observe, bezet, da lâret eo e penaos e saozneg e ta BS da vout BZ, da lâret eo ru ou daou, da lâret eo mouezhiet o div. E galleg e kontrel vel ar ps divoer o div. Mosemat, an dra-se zo pouezus da ouiet evit monet pelloc'h e vez skriv gerioù zo. Bon, an dra-se zo reolennoù ar liammadur, lâret a ran en-dro d'ur buan, hein, e brezhoneg e vez dous atav ur liammadurioù dirak ur vogalenn, bet eus je veux vez klevet, probe, met arabat ankouaat ivez dirak al lemener, hein, tog-ru, Kong-Leon, Parglan ha tout an traoù-se da heul. Dirak we ha ye, memes mod, fazian. Bon, an dra-se zo just aveit degas soñj deoc'h ar sistem liammañ ur penaos ur geriaoueg brezhoneg zo kalz simploc'h eget e galleg, atav dous. Ar galleg zo kalz luietoc'h. Bon, setu skouerioù amañ. Ur pemp 'oa lâret tuchant e-keñver pa vez div vogalenn aze, pa vez gerioù kevrennek gant ur varrennig-stagañ aze, notet dija er geriadur, lakaomp geriadur Roparz Hemon, e vez skrivet a-hend-all gant un D. Amañ, e gwenedeg memes mod hein, a-hend-arall e vez lâret. Ha pa ne oar padal ur ger zo hent hentañ hein. Met aze eo aes peud ma faotoc'h ur sort trichañ bennak peogwir evit simplañ evit aesaat kentoc'h evit henchañ ur re ur gomz brezhoneg, re a vez teskañ a vez lâret e vo lâret a-hend-all ha n'eo ket a-hent-all kwa. A-hend-arall ha n'eo ket a-hent-arall. Aze hon eus strichet àr ur skritur un tammig ha me zo akord gant an dra-se gant an treuz-se mar karet kemend-all memes tra. Ur ger zo kement hein, gant un T, kementad 'vel lâret hein. Bon, met 'vez ket posubl ober an dra-se evit tout ur gerioù ker a vez fin nebeut. Pa vez gwraet an dra-se partout, evit tout ur gerioù, hervez ar liammadurioù e vez skrivet lakaomp hent gunte meur a wer ha hent gunde meur a wer ha kement gunde meur a wer ha non, c'est possible. Avet gerioù zo ne lâran ket, met pas atav. Ret eo anavet ur reolenn. Da skouer amañ, Kongleon, Le Conquet, ma Kongleon dirak ur nell e vez blotaet. Kongleon. Lip, lipat 'vel lâret ur pezh zo mat, met dirak un R e vez klevet ur B, libraer, setu perak e c'hoari ar vugale er skolioù du-all. Qu'est-ce qu'il veut faire ton qu'est-ce que tu veux faire comme métier plus tard? Libraire, bah evit ar Vretoned da se ar vugale a gomze gantañ, libraire a signifie un dra all evel-just. Treut zo fallskrivet e gwirionez, hein, treudig evel lâret. Bah treut, treut eskern, na bout e vez skrivet treut gant T, ur liammadur a c'houlenn ma vo klevet un D amañ, treut eskern. Ya, met pa vez skrivet treut direktamant gant un D, peogwir e vez lâret treudig, e vez deja un D en e lec'h. Kompren a ret a vez lâret treut eskern. An dra-se zo ivez a vez sikour get ur get un deskerion da lâret treut eskern. Hein. Gwelet e vez un D. Bon, setu aesoc'h marse da lâret treut eskern. Amañ e vo diaes, ret vo gober gimnastik un tammig quoi. Hein. Memes tra amañ a bep eil evit lâret hein, a bep eil evit lâret, moi zo skri mod-se hein. Bon, alors penaos amañ Roparz Hemon er geriadur 'vez kavet drougael, drougael ma faotoc'h un mauvais ange, un démon, drougael. Met perak, perak en deus skrivet amañ drouk-livañ? Amañ e omp gerioù kevrennek hep barrennig-stagañ. Ba a-wech d'analizañ ur gerioù ret eo deja gouiet un tamm brezhoneg ker penaos gouiet emañ droug, droug plus livañ. Marse emañ droug plus plus klivañ hein, da tiet ouiet lod ne ouian ket mo zo analizañ. Alors pa vez skrivet droug-klivañ, ba an dud 'lâro marse droug-klivañ quoi. Ur ger zo amañ 'ba ar ger drouk peogwir e vez lâret drougaou. Ba skrivañ drouk-livañ hag e vo deoc'htu un distagadur mat hag ur ger drouk-livañ. Drouk-louzaou, drouk-louzaou memes tra, drouk-neuz memes tra. Ha dirak W memes tra, drouk-wiskañ ha drouk-youl. Evel tout an dra-se zo deus chañs. Bon, 'vel droug-ael, droug-ael zo skrivet mat. Goude tra all a zo pezhioù ur brezhoneg, 'welan ket perak e reemp 'vel e galleg. N'ho peus ket ober un tammig enklask en-dro deoc'h goulennet get ar Vretoned, mem pa gomzan galleg ha pa na ouian ket kalz komz brezhoneg, lies e vez chomet gete reolennoù ur brezhoneg. Lakaomp goulennet get an dud penaos e vez graet hag ur vro lec'h ma vez kavet Jeruzalem da skouer. An dud 'lâro Israel lies e vo klevet zr. Met ne teu galleg un dra mod galleg da lâret ar ger-se zo Israel sellet 'ba Petit Robert ma faoter 'ba ar geriadurioù lec'h ma vez kavet ur fonetik hag er Petit Robert vez kavet ur fonetik e vez skrivet sr Israel met ar Vretoned ne lâran ket Israel lâret a ran Israel lâret a ran Islam lâret a ran kosmoz lâret a ran teknik lâret a ran komunism. Ar Rused ivez lâr komunism e skriv eus ZM 'vel ma vez rekiz ober evit ur brezhoneg. Ma mar ne skrivan ket. Israel get ur Z, Islam get ur Z, eh ben tamm-ha-tamm e vo lâret 'vel e galleg. Ha perak e vez rekiz lâret 'vel e galleg? N'eus ket met skriv an dra-se hag e chomo mod brezhoneg da lâret. Teknik, alors évidemment, hein, teknik, technicien 'vez lâret, un technicien, le technicien est venu, mod-se 'vez klevet e brezhoneg, e brezhoneg. E brec'h get ar Vretoned kentoc'h. Tourisme memes mod. L'océan Atlantique, et c'est quoi la mer qu'elle a, hein, qui baigne les côtes de Bretagne? C'est l'océan Atlantique, un du de l'art Atlantique, DL. Bah, perak skriv TL neuze skriv am DL peogwir e vez lâret mod-se gant ar Vretoned. Setu fesonel breton. Distroamp un tammig gant ur peurunvan, peogwir e komzemp ag ur peurunvan. Lod n'int ket akord gant ur peurunvan, me zo me akord gant ur peurunvan, Albert Brochet oe akord gant ur peurunvan, nemet e chom traoù da chañs. Met 'baoe un dra un dra vat er peurunvan hag a zo peus chañchet goude get un den e-unan ha tout an dud da heuliañ. Perak? E 1941 pa oe peus savet ur peurunvan e oe peus lakaet Yann evit ober ar liester, labourerion. E Gwenedeg e vez lâret labourerion. Bon, met moaien zo pouezañ àr ar silabenn eil ziwezhañ labourerion. Skrivet e vez hiziv war er peurunvan relijion, komision ha mor me c'hoar hag e vez skrivet ION hag un dud n'int ket jenet da lâret komision, relijion ha skriv a ran ION. Perak skriv ION? Peogwir eo bet divizet gant ar peurunvan skriv ION an dra-se oe abalamour ma veze lâret e Gwenedeg met un dibenn Ion zo ivez ur penaos lâret un dibenn liester vez kavet e kembraeg hag e kernoweg da lâret eo neuze tout ur yezh keltek bretonek aze lakae Ion da liester evel setu perak ne reemp ket oc'hpenn kement-se e oe divizet. Bon, da lâret eo, pa welan skrivet Yann, me a evit n'eus ket mui peurunvan, voilà. Peurunvan zo Yann. D'ur wenedourion ivez, d'ur wenedourion, da zifenn ivez o boued quoi. Bon, er bleioù 70 e oa bet kinniget an dra-se. Lakaat un W, un W e fin ur gerioù. Perak ne reemp ket? An dra-se zo mat ivez aveit ur gwenedeg barv, bev, bev ha tout an traoù-se zo fiskal. An dra-se oe bet divizet un akord, hein, un dud oe bet akord àrne. Just un draig, akord er fin, met pas en diabarzh. Bon, bah me n'on ket da chañj an dra-se, un dud oe war gomision me ur bleieù 70 a zeu oe tud barrek a-walc'h a oe diviz, divizet oe peus lakaat un WR fin gerioù zo n'eo ket kalz ha lakaomp e vez poarvezhenn pikant n'eo ket kalz muioc'h hein. Penaos me un diabarzh bon bevañ lod bouch ha tud lâr bevañ quoi bevet ha traoù sort-se bon ok quoi n'eus ket ur gudenn en dra-se met kaout a ran aes me hag an dud oa akord peogwir e peut divizet ar poent-se lakaat un W er fin quoi karo pe karo bon setu quoi. Mat, setu tra vez posubl ober evit da benn korfañ ur peurunvan 'vel m'emañ evit Evit tostaat ivez d'ur ur gunedenn met pas hepken peogwir bez e vez lâret partout hein, kazimant, kazimant partout e brezhoneg. Hein, nemet e bro Welo marse e vez lâret bev kwa, met a-hend-arall tout an dud lâr bev kwa, bev, biv. Perak ne vez ket chañchet gerioù zo 'bar peurunvan? Peogwir ez skouerioù dija e tiskoagn ez peus chañchet traoù. Hep skandal ebet. Lakaomp kroazenn Roparz-Hemon deus skrivet kroazenn 'vel-se. Diwallet n'eo ket ur zetaj normal hein. An dra-se zo kroaz gant ur Z plus hent gant un H. Da lâret eo an dra-se zo ur ger kevrennek. C'est un mot composé, n'eo ket ur zetaj hein. Alors, petra zo? Ben ya, met perak ez peus soñjet da lakaat kroazenn dezhe? Marcellot ur ront-troioù eus les ronds-points e vez skrivet kroazenn-tro. Vez skrivet kroazenn gant un H. Get. Get un H, ya, ok, met get un S. Ha perak ez peus chañchet? Ben, evit sikour ar lennerion da lâret kroazenn, quoi. Kroazenn, croissant. Setu perak e veze lâret croissant hag e veze skrivet croissant get ar Frañsizion pe houlennen gant ar Vretoned que tu t'appelles comment là, ce coin-là s'appelle comment? Bah, croissant, ah bon, croissant, quoi. Bon, setu quoi. Un dra zo ur fari gallek, met un dra zo croissant da lâret eo. Un dra zo zo peus chañchet. Alc'hwez 'ba Roparz-Hemon e vez skrivet OU met ya met n'eus ket tout à fait se, an we zo zo uhel amañ un alc'hwez, gant W gant we. Kleizenn e peus skrivet gant ur Z, ya met ur wenedourion lâr klehenn da lâret eo, ur ZH zo 'ba'r ger-se, chañchet ivez. Prefed-di doa lakaet Roparz-Hemon, ya met ma peus chañchet ha lakaet prefeti war model prefed war model abati, manati, tout an traoù-se. Ar brezhoneg ret deja get ti. Ah ben prefeti zo modern met ma peus lakaet war ur vodell arall, abati, manati, da lâret eo prefeti zo logik ivez. Hein. Skañv-benn, mankañ a ra ur vezh zo 'ba'r gêr skañv, hein, skañvaat e lâran, ba skañv-benn ur vezh zo normal aze, mod-se aes moian gouiet emañ skañv penn an den-se kwa, skañv-benn, hein, setu. Da lâret eo amañ ez peus chañchet gerioù zo ha un dra vat eo ker kaout a ran-me rec'h ar feson-se da skriv bremañ, met chom a ra war traoù d'ober, da skouer amañ. Atav e vez skrivet echuiñ peurunvan kinnig, hini, kleier, siminal, skouer 'meus yeñ machin. Met ya, met an dra-se ne zalc'h ket kont lies hag ur gwenedeg, lâret a ran-ni achiv. Ma, e-lec'h kemer un ur stumm echu a vez lâret get tud zo ne lâran ket. Ya, met e Bro-Dreger e vez lâret achu. Met achu zo tostoc'h d'ur ur gwenedeg, achiv peogwir ez un A. Ba la skrivañ achu ha mod-se ur wenedourion d'un nebeutañ er ger se a gavo un A vez klevet 'ba 'r ger achi-uhel. Moaien zo kavet un hent etre evit koutantañ an holl dud. Hag er ger kennig 'moa deja lâret, 'moa deja komzet, kennig e-lec'h hanterenn etre kinnig ha kannig kwa. Memes tra amañ, hini, e gwenneg e vez lâret an hani pe hani, ba skrivañ mod-se. Hag e vemp hanter-hent ivez. Klehier, bon, klehier ba peurunvan, ya, met e Gwened e vez klevet un az klehier, hein, ba lakaomp ur skrabaj, setu tout, klehier. Siminal vez skrivet Fari peurunvan aze peogwir Chiminal a za hag ur ger Kamina, un dra bennak seurt-se, hag K, K latin ne ra ket james S e brezhoneg, hein, da lâret eo ch. Hein. Ar pec'h vez lâret ganin-me, hein, ne lâr chiminal hag ur bern bretoned lâr chiminal n'eo ket d'ur wenedourion hepken. Skouer a zo faos ivez, ker pa vez skrivet skouer e vez retis d'ur wenedourion lâret skouer ivez, evel skouarn, met e vez ket lâret skouer, lâret e vez skouarn, met e vez ket lâret skouer, lâret e vez chouer. W amañ, skouer. Hein. Hag Yang, eh ben yen mod-se, ya, met bon, ur gwenedeg lâr Yang, ha Yang glot gant ur c'hembraeg ha gant gant ur penaos ur c'hernoweg hag skriv Y-E-I-Y-N. Bon, ben, ret eo deurel kont hag ur gwenedeg ivez, hein, penaos ur gwenedeg n'eus ket une langue inférieure à trois sources. Nann, ar gwenedeg zo brezhoneg, ret eo derc'hel kont hag ur gwenedeg a klask enkorfañ a-feson, vank ket kalz a dra a gwirionez, hein, met setu skouerioù penaos evit gwellaat an traoù. Bon, Setu, oblijet d'am soñj arrest aze evel leuskel plas d'ur ur goulennoù ma gred ker vo da'm achiv da eur hanterig. Dour a vez dame just a vez d'achiv get an dra-se, get un D pa vez skrivet dour e vez skrivet an dra-se ouzh taol panelloù skrivet e lakaet eo tout ar c'hlasoù ha ne chom merch ebet hag ur gunedeg bar quoi, setu quoi. Pa vez skrivet douzh taol, dour-taol, eh ben setu un dor vez bar, gwell. Ouzh zo minorel er yer ur bobl, hein, klevet dor, dar, der, deus, a ouian petra oa. Bon, setu, leuskel a ran lec'h d'un aterse bremañ, moaien vo marse ober pregennoù goude pe stajoù avec klokaat an traoù-se pe lenn ur levr mat. Allez, dorvi de gomz bremañ de atersañ. Holl eus ket Laurent. Trugarez deoc'h Yann-Claude. Setu em eus un nebeud muioc'h kentoc'h evezhiadennoù eget goulennoù da gentañ. Setu un nebeud evezhiadennoù. An hini gentañ, c'est ur farizo. Gwenedourion signifie tud a bered, a verc'hed, a velioneg, da lâret eo lec'h ma veze dañset dañs kost ar c'hoad. Ya, an dra-se zo posibl hein, penaos met bon kustum 'vez an dud da lâret ar Wenedourion penaos e vez komz hag an dud a gomz brezhoneg kwa, hag a oui brezhoneg kwa. Setu. Met marse ma gwir ur pervez lâret aze da chome da chipotal aze kudenn ebet. Hein, posibl, posibl. N'on ket n'on ket de spécialiste hag un dañsoù oc'hpenn-se, met gwir eo pa vez lâret pa vez komzet hag an dud a gomz gwenedeg e vez lâret ur wenedourion. Bon, gwir eo e seblant un tamm penaos bien sûr penaos e vez posubl lâret e gwirionez, met bon Leoniz 'vez lâret ivez quoi, da tud Bro-Leon quoi, setu quoi. Bon. Bon, trugarez deoc'h. Leoniz, marse Gwenediz, perak pas. Gwenediz zo ivez tud kêr Gwened. Bon. Bremañ ur goulenn. Perak eo chomet ar staonekadur e Bro-Gwened, da lâret eo ar cheñchamant ke, che e ge, je? Bon, perak ouian ket. Bon, n'eus ne ouian ket perak e vez e vez ma peu gouarnet an dra-se, ma deiz da se n'hellan ket lâret e gouiet a ra penaos e vez meur a eur klevet ivez treuzseurt-se e Bro-Leon un mekanik treuzseurt-se meur a eur e vez e vez staonekaet ivez er-maez a Vro-Gwened hag mem e Pariz evel ar ma caravane treuzseurt phénoméneux phénoméneux int n'hellan ket lâret ur perak met mousemañ. Bon, setu berr eo ma respont met traoù zo ne ouian ket ha pa ne ouian ket n'on ket da lâret e ouian. Ya. Digarezit hein. Un evezhiadenn, den n'eo ket a-du o lâr ar skeul-veurieg n'eo ket KLT. Ar skol-veureg zo ur sistem skriv. Hag ar skol-veureg pe ur skol-veurieg e veze lâret da dioutañ penaos zo ur sistem skriv evit ar c'hlt, evit tud a gomze peotramant kernewek, peotramant leoneg pe tregereg kwa hein. Peogwir e oa bet groet un emglev etre an teir rannyezh-se e oa bet kavet aes kavet ur sistem skrivet aveit un teir rannyezh-se. Met diaes e oa bet kavet enfin diaes e oa bet stagañ ur gwenedeg. Setu perak e oa bet laoket ur gwenedeg a-gostez. Met ur skol-veurieg n'eo ket ur n'eo ket ur brezhoneg ma faotoc'h. Ur skol-veurieg, 'vel ur peurunvan, zo un doare-skriv, setu tout. Met un doare-skriv daou-benn. Ur peurunvan dez oant da vout un penn ma faotoc'h, da lâret eo da enkorfañ ur peder rannier e-barzh, met ur skol-veurieg zo ur sistem daou-benn. Ur penn evit ur c'hlt, ur penn evit ur gwinideg. N'eus ket ur sistem unvan. Voilà. Trugarez. Ur goulenn all, KLT n'oa ket bet savet e 1907, geo? Joe penaos emglev ur skrivagnerion oa bet savet gwir eo kalz a-raok 1925 hein, penaos e 1925 ma faotoc'h e oa bet diazeet Gwalarn war ur perzh oa bet groet e-raok. Hag Gwalarn doe kampennet en-dro ur skritur ma faotoc'h doe doe kemmet traoù zo evit kaout ur sistem glote duel war get get ba get ur c'hlt ma faotoc'h hag palier Roparz-Hemon e oe e oe sevel sevel ur ur yer lennegel quoi evitoñ Akord gantañ hein, en ur mod hein, e oe rekiz d'ar Vretoned sevel urier lennegel, da lâret eo skriv romantoù ha meur-me petra, teatr ha meur-me, en ur mod unvan a zeu hag D'ober oe hag ur skritur kwa, a-hend-arall pa voe rannet pa vez peurskrivet 'vel ma veze komzet e vez peurret kavet pet sistem skriv komprenet quoi. Hag gwir eo evit ur vro d'en em zifenn da vout ar ur marc'had ma faot ur marc'had etrebroadel mar karet e sante Roparz Hemon hag e skipailh aze e oe retis ben just a-walc'h kavet ur sistem. Marse e doe manket da bedagogiezh pe marse oa re founnabl evit unvaniñ. Bon, setu, met atav e vez kavet arguzennoù peogwir pep unan lâro ya met ma mamm-gozh ne gomz ket pe demande je sais pas petra. Ne fin ebet quoi. Ret eo ur moment bennak lâret bon mo se vo ar perzh zo ret eo klask unvaniñ ar muiañ posubl a dud da kaout ur stumm blijo d'ar muiañ niver mar karet quoi. Ha ur peurunvan n'eo ket ur sistem fall evit ar memor mat met mankout a ra war traoù evit dija evit aesaat un treuzkas da lâret eo kelenn hein, afer un dibennoù evit se zo pouezus-bras pa vo reglet afer un dibennoù e vo penaos lâret poellek ur peurunvan, da lâret eo logik. Moaien vo kelenn ur peder reolenn digudenn, mem pa vez gwraet an dra-se hepken. Ouzhpenn-se mar karet, lakaomp W er fin peotramant Reheñ gerioù zo evit derc'hel kont muioc'h hag ur gwenedeg peotramant evit derc'hel kont hag etimologiezh ur ger petra seurt-se evel ma peus gwraet get ar permez diskoueztoc'h aze hein, zo peus gwraet deja 'ba geriadur Roparz Hemon hein, skañv-benn get ur V ha m'oc'h petra. An dra-se moaien zo chañj a-nebeut tamm-ha-tamm kudenn ebet hein. Met ur pal zo kaout un emglev ha kaout ur brezhoneg vo deomp-ni holl kompren a ret. Ar pec'h lâre diberder da gomañs diazeañ ar ur leoneg me zo me akord adal ma vo stumm leoneg tost doc'h un tu doc'h ur re all ivez mar din re bell e ez un dra bennak da chañj e-barzh setu quoi hein. Met ret eo gober an dra-se trankilik quoi arabat ober brezel en-dro n'eus ket ur pal quoi hein, trawalc'h hon eus kollet amzer. Soñjet er blez 70 oe kazimant an dud akord ha ni zo ni kazimant 50 vloaz, 50 vloaz goude ha n'eus ket tout à fait war parfait an traoù. Domaj quoi. Kompren a ret? Mais arabat koll fiañs, moaien zo monet a-raok hein. Trugarez. Neuze unan all, ur bern evezhiadennoù a zo da'm soñj vo kaset deoc'h dre skrid ivez. Ya, alors unan amañ, daou bal a verzhan e prezegenn Yann-Klaod. Diouzh un tu, tostaat ar yezh unvan diouzh ar gwenedeg, ha diouzh un tu all, resisaat yezh komzet an nevez vrezhonegerion. N'eo ket gwir? Ya, setu bon, e-keñver ar gerioù ma faot da skouer treuzseurt-se, treuzseurt-se zo ur mod de lakaat doc'h amañ, n'eus ket un afer gwenedeg hepken peogwir me la mes komañs lâret tuchant ouzh a zo a vez lâret e kornad Kastell-Paol dreist-holl, met darn vuiañ ag ar Vretoned a lâr stummañ a grog get un D. Hein, klevet e vez doc'h e Gwenedeg, dac'h der e Bro-Leon ivez, deus e Bro-Dreger, ouiañ tu petra, dous marse e lec'hioù arall. Perak pa skriv dour directement da mod-se e vo ur stumm hag e vo komprenet get an holl quoi. Ouzh zo bar hag un D zo bar ivez, kompren a ret, ba ret eo klask traoù seurt-se evit simplaat an traoù quoi. Bon, an dra-se zo Gwilivoudañ ma faotoc'h ur wezh zo hag ur stumm gwenedek Gulvoudañ. Er stumm peurunvan Gwilhoudañ. Ya met pa lakaemp ur V ba'r ger e teue ur ger da vout sklaeroc'h. Petra signifie Gwilivoudañ? E gwirionez emañ Gwele-voudañ, 'vel ur ger gallek accoucher, venir sur la couche. Gwele-voudañ. Ba Gwilivoudañ ma faotoc'h met uhel get ur V emañ kalz sklaeroc'h ur ger Gwilivoudañ petra signifie an dra-se ouiamp ket met Gwilivoudañ, Gwelevoudañ zo sklaer. Bon, an dra-se zo evit tostaat evit rehañ jech da skouer ne cheu aer ebet ba an etimologiezh hein, bon setu n'on ket pelloc'h hein. Met penaos an dra-se zo gerioù zo, ok. Met ar pezh lâret ouzhpenn zo. Aesaat ivez sanadur pe distagadur ma karet ar nevez an deskerion a faot. Re vez teskiñ meur a wech ne ouiont ket hag ul lâr 'vel m'emañ skrivet. Alors ben lâret a ran ouzh Gohan, Gwilhou-Nain, Jestr, Jestrou ha traoù sort-se. Bon, ker ar perzh zo e yec'hoù 'vel galleg pe saozneg pe n'on ket petra, chineg gwec'h-c'hoar, lec'h ma vez lan a dud é komz noz-deiz ha skridoù 'vez gwelet noz-deiz. Skriv enouk pe skriv oazo 'vel m'emañ skrivet, doc'htu e vo e vo klevet e vo kavet un den a vez lâretoc'h 'vez ket lâret enouk e saozneg lâret e vez enough kwa. Ha oazo 'vez lâret oazo 'vez ket lâret ois o je sais petra. Mais malheureusement evit ar brezhoneg e stad m'emañ hiziv ne oa ket gwir ur per lâr-an-dra-mañ e amzer Gilvig Le Goff. En amzer-se, skriv BLOT a vez skriv blot, kudenn ebet peogwir an dud a gomze e brezhoneg. Ne ouient ket skriv hag e gi ouie e veze lâret blot. Tout an dud a ouie e veze lâret blot, na bout e veze skrivet gante foutre-kaer mar karet. Met hiziv an deiz pa veze skrivet pa vez skrivet BLOT, an dud lâr blot peogwir eo klot klot just a-walc'h ha klot zo mat met blot 'vez lâret. Pouezus eo diwall ur ar feson ma skrivañ hiziv peogwir 'vez ket klevet ken ar brezhoneg nemetañ e vez tud e klar ober stajoù pe traoù seurt-se met a-hend-all 'vez ket klevet erru. Ar vugale er skol e glev brezhoneg er skol pa vez klasoù divyezhek evel-just met er-maez ag ur skol e e por ur skol, e kourd ur skol, e c'hantin, e Poull-Nañwal e klevan galleg. Setu perak ar skritur ganeomp-ni zo pouezus-bras bremañ kalz pouezusoc'h e brezhoneg hiziv eget m'emañ e galleg pe e saozneg. Setu perak emañ ret diwall bras d'hor ur feson ma skrivamp ur gerioù. Ker ur perrogon benn ar fin zo lakaat an dud da gomz brezhoneg mat. Skrid, skriv zo un afer all ma faotoc'h. Met malheureusement hiziv emañ retis d'ur brezhoneg bout Penaos e vez lâret gant monsieur dit lâret ur ger-se fonografekoc'h ma vehe posupl. Ar fonografekañ ma vehe posupl. Da lâret eo sterdañ par ma c'hellan ur liamm etre ar pervez lâret hag ar pervez skrivet. Adal ma vo peotramant evit ma vo posupl d'ur re vez teskañ pa lennañ ur ger lâret a ya, sur e vo ret lâret mod-se. Mar deus skrivet fall, ma vez skrivet BLOT, ben di lâro blot, eh ben an dra-se zo faos. Penaos lâret un den hag a zesko blot, lâret on àr-lerc'h e vez rekiz lâret blot, eh ben diaes-bras kwa, setu kwa. Ret eo kelenn mat da gentañ-penn ha skriv mat. Vez ket posupl skriv 'vel ma vez distaget atav, met moaien zo tostaat. Setu ur per a c'houlennan. Trugarez deoc'h. Setu ba echu evit ar goulennoù hag an evezhiadennoù mod all e kasin deoc'h dre skrid. Ya, ma faotañ, met atav eo arrivet get un termen pour lâret din. Peogwir e vo traoù all goude ma graet da heul. Ya, bon, setu an dra-se zo ur bras-sell àr ur afer ur yer, hein. Klask am eus aze diskoañ deoc'h ur perzh zo d'ur c'herc'henn a zo mallus a zo afer un dibenn un dra-se zo sur eus ur fari bras ur peurunvan met bon ur fari zo ur fari ur fazi zo ur fazi moaien zo chañs n'eo ket diaes ha me ret eo dimp 'n em lakaat d'accord duele. Me pa skrivañ 'vel ma skrivañ e skrivañ get tout ur perzh ma zesplegetoc'h emañ bet diskoañ deoc'h penaos bah setu setu un dra aze Claudie Malnoë zo renerez Stumdi, tap am eus an dra-se ba ya, chañj am eus revez ar permez lâret aze, n'eus ket kalz a dra da chañj, hein, evel hein, evit get un D, peogwir e vez lâret evit non, hein, kennig 'meus komzet, tout an traoù-se 'meus komzet deja, kenniget, bon, setu quoi, mat pell zo. Ne chañj ket an traoù. Kalz, met pouezus eo d'ober un tur all, peotramant da vez tostaat ur geunedeg pe peotramant traoù all, hein, peotramant da vez aesaat ur liammadurioù pa vez tu ha traoù seurt-se. Bon, bah setu quoi. Da tu gwall bell. Ya. Ur goulenn all just an hini diwezhañ, piv zo prest da heuliañ tout ar cheñchamantoù-se? Ba ret eo kompren da gomañs mar mar heuliañ an dud emañ retis gouiet perak. Perak skriv evel-se kwa hein, arabat eo chañj a vez chañj neuze d'un dra se faotañ lâret. Ret eo kompren ur perak. Evit get un D zo hag abalamour e vez lâret evidon, me ya me lâre eviti, ya mais eviti, evit hi, hi zo un H. Normalamant, un H laka un D da vout an dra-se zo ur penaos e lâret an dra-se ur lostger kaletaüs, ma arabat lakaat ur lostger kaletaüs e vez skriv dibenn ur gerioù, setu tout. Hein. Ret eo gouiet, ret eo setu perak emañ retis kelenn esplegañ d'an dud, setu perak e ran pregennoù evel hini hiziv evit lakaat an dud da gompren. Erlev e vez espleget tout en-dro evel-just. Setu un daouliz 'meus skrivet zo pouezus, unan aveit ur liammadurioù, aveit kompren al liammadurioù evit galleg ha kompren penaos eo an traoù e brezhoneg, n'eo ket trist, hein. Hag un arall zo ur permez lâret hiziv kenniget Albert Baucher. Ok. Mais an dra-se zo ivez labour Albert Baucher, hein. Gantañ 'meus desket afer ur liammadurioù. Setu. Trugarez deoc'h, Jean Yann-Claude Ar Ruyet. Ya, ba, trugarez, trugarez deoc'h ivez, hein. Trugarez deoc'h ivez, trugarez de ti, de ti ur vro Gwened evit an afer-se hag moien vo monet pelloc'h marse goude ge stajeu de vez studi amañ. Trugarez deoc'h bout selaouet hag ben chañs vat deoc'h e monet pelloc'h. Allez, jouez deoc'h. Kenavo deoc'h.